Malä kɛ nhiam kä nath tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ. Ɛ kɔaŋ ɛn Miss Kɛcɔ luŋ mi dee maath ɛ cien to nyal kɛ cäŋ kuën nyaadiɛn dee wec Nuɛri. Dee ra kɔaŋ diɛn dee recommend ɔ kiɛ mɛn diɛn guici mɔ dee maath ɛ nath in kɔn ti la cien to nyal. Jɛn na daanɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ bi nɛn yɛn gat mɔ cikɛ nyuur wi̱i̱ kɔaŋ lot kɛn ɛn kɔaŋ ɛmɔ, ɛn kɔaŋ ɛmɔ kɔaŋ diɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä rɛy lɛr mɛn ku kɔn di go̱r ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ɛ kɔaŋ diɛn dee gɔaa kɛ cien to mi kuɛn kɛ nyaadiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ te bi kuany, kuany mɛn gɔaa ni jɛn, mɛn guic jɛn ɣöö dee rɔɔdɛ lot kɛ ca̱ru. Nath ŋuan ala kɔaŋ ca jek ɛ jɛn dan la lät kɛ ŋuani diaal rɛy Nuɛri, kuën, tɛth luaac, cɛ ŋa̱r baaŋ, ben nath raadul gɔrä, ŋa̱r mi ŋa̱r kɛ ni jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ ti diaal la ka lat kɛ kɔaŋ, ɛn ni mi ɛ ram mi la ran luaak Kuɔth kiɛ nath in kɔn tin ca kɔaŋ ca jɛ go̱r dee kɛn ɛ math kɛ ɣöö ci kɛn mɛn jiɛk thi̱n, ci kɛn ɛ nɛn, ci kɛn go̱r nɔ dee kɛ math. Kɛ nath tɔ ci mɛ dhɔn cu ri̱w nɛn ti ŋuan tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti di̱t cu mɛn nɛy tin tuaatni mäth kɛn kɛ kɔaŋ. Ca ku lar ɣöö kɔaŋ diɛn dee math ɔ gua̱a̱k kuën nyal mi tëëkɛ kuën mi pua̱tkɛ kiɛ mi ji̱n cɔ nyal, kɔaŋ diɛn deri thop ɔ deri nöŋ cien to̱o̱du. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ciöt kɔaŋ ti cɛ gɔ̱a̱r piny, bia kɛ liŋ. Kunyak. Deri kuany ni kunyak, jɛn deri naŋɔ. Kunyak ɛ kɔaŋ ɛn cɔal uzo. Uzo ɛ kɔaŋ mi la tekä wi̱lɛ. Kɔaŋ mi la̱t kɛn jɛ kä factory. Ca lät la ɣöö thal kɛn jɛ. Cikɛ thal dee thal kɔaŋ ɛn car. Rɛwdɛ, matrot. Matrot ɛ kɔaŋ, jɛn ɛ kɔaŋ ɛn bo̱r. Duŋni ɣöö la̱t kɛ jɛ kɛ pɛ̈th. Kä ba cu math. La̱t kɛ jɛ kɛ nup kɛnɛ thuɔp. Ɛn kɔaŋ ɛmɛ. Ala ce̱tdɛ kɛ kɔaŋ ɛ bo̱r, jɛn ɛ kɔaŋ ɛ bo̱r puɔ̱nydɛ. Duŋni ɣöö cɔalɛ matrot. Matrot ɛ kɔaŋ ɛ bo̱r. Duŋni ɣöö ɛ kɔaŋ mi la̱t kɛn tekɛ kä ba math ɛn tämɛ. Cɔalɛ matrot. Matrot tekɛ dee kɛnɛ kunyak. Kunyak kecɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ŋdan lat jɛ kɛ jɛ nath kɔn ti la jawan. Kɔaŋ ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn. Sakayɛ. Sakayɛ jɛn ɛ kɔaŋ. Ɛ kɔaŋ thok ker. Mɛ cɔalɛ kɔaŋ thok ker kɛ jɛ mɔ. Jɛn la mat kɛ thok ker kɛnɛ thuɔp. Thok ker kɛnɛ thuɔp ba kɛ mat, bɛ kulɛ la kɔaŋ mi lim lim cɔalɛ thakayɛ. Dee ra jɛn kɔaŋ daanɔ dee ri naŋ cien to̱o̱du mi dee math mi kɛcɔni. Kɔaŋ ɛn ŋuandiɛn ɛ kɔaŋ ɛn bo̱r. Ci kɔn ruacɛ nin kɛ matrot. Matrot ɛ kɔaŋ bo̱r duŋni ɛ kɔaŋ mi la̱t kɛ pɛ̈th ɛ tämɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn kɔaŋ ɛn bo̱r ɛn ca la̱t ɛ bɛ jɛny dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ni̱n rɛw kiɛ bɛ tekɛ ni̱n diɔ̱k. Ɛ jɛn kɔaŋ ɛn bo̱r. La jɛ cual kɛ i̱ ɛ kuän bɔ ɛ diɛni ti la diɛn Nuɛri. Ɛ jɛn la math kɛ. Ala jɛn cumɛ ce̱tkɛ kɛ kuän kä jɛn bɔ tëëkɛ ta̱a̱dɔdiɛn kɛ naŋ daanɛ met jɛ kɛ jɛ. Dhiecdiɛn ɛ kɔaŋ ɛn ca̱r. Kɔaŋ ɛn ca̱r la̱t kɛ jɛ kɛ nup mi ca köp ba moc kɛ thuɔp kä ba lɔp. Math kɛ ni leth nupä mɛn ca mat kɛ kɔaŋ. Kiɛ mɛn daanɛ ɛn kulɛ bɛ raar kä kɔaŋ. Ɛn yɔ mi ca la rɛy kɔaŋ yɔ, la to̱ny ɛn daanɛ ca kulɛ mat kɛɛl, mɛn ca kulɛ la̱th kä dhaar ɛn ca kum ko la ja kum kɛɛl ko ca go̱r bɛ te duɔ̱ŋ bɛ raar. Ɛn leth ɛmɔ, ɛ jɛn bi kulɛ bɛ raar ba jɛ kulɛ gam. Leth ɛmɔ ben raar bɛ ben la pi̱w kɛn pi̱w tɔ̱ ca moc kɛ gua̱a̱th, mɛ bi kɛn wi̱i̱ a pɛn thi̱n. Ɛn ɛmɔ jɛn ba kulɛ cɔl kɔaŋ car mɔ, kɛ jɛ lo̱ŋ, kiɛ wa la na la ka ŋui̱dɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ti̱ti̱ kɛ tha̱a̱ŋ kɔaŋ ciɛ kɛn kɔaŋ diaal in kɔn tin dɔ̱ŋ dee raan dee kɛ naŋ. Duŋni ɣöö kumɛn guici kucä mɛk. Jɛn ta̱a̱dɛ. Kɔaŋ ɛŋu jiäk thi̱n nɔ, kiɛ ɛŋu gɔaa thi̱n nɔ. Mɛni ca̱r kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Kɔaŋ däk ɛ dho̱r. Kä kɔaŋ bä, lat jɛ ɣöö mat ɛ na. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn kun a la mat kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn däk ɛ do̱r kɛ jɛ mɔ. Ɛ mɛn jɛ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱thdan dee lɛ raan dee rɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.